Terus anda sangat di tanah. Memang lah. Yo. Itu. Yang tak. Ko tagak tinggi, caliak jauah, caliak rang, caliak lekok, caliak bukik. Itulah lah, kalau tinggi, atah lah, lantai pakan kuah. Sadap lintang ko, caliak jauah, malah caliak lekok, bukik nah. Yo. Bab kau. Apa, Bang? Apa kau kini? Ko bisi lah kadangan, imbau lah kalampuan ko. Jadi? Ado ko nak ka dinanti lah, yang tu nah. Kalau maraso-raso mungkin yo. Ini ko yo lah, kan tu samo ka pangka lu. Kalau maraso-raso. Ko data tu lantai kulik, licin tu lantai papan tu nah. Malintang. Rupo iyo ado urang malintang, licin lalu kulik data lantai papan tu nah, yo. Anu, jamaah lah kan ko, ko ndak talok mau ngamai surang ko lah. Engkau, ko dianti jamaah sabab kiro engkau ko. Malintang jo urang Sumandoi lai nah. Yo, tantu ambo basamo ka Sumandoi. Engkau ka Sumandoi. Iyo, ambo Sumandoi. Itu ko basamo ka engkau. Itu bayo ambo malintang. Iyo. Anu, alah langsuang salah lah malintang, alah, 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 bayo ambo engkau nah. Lalu lah, mintak. Yo. Yo, suruh tu sabanyak tu, tembong-tembong, cecak, tapi digala, pakai-pakai, sidang lah, pakai, pakai, pakai. Pacah lah, kawan, pacah lah, kawan, pacah lah, mangko, pacah lah, tembong, tambah balai-balai, itu angku, satu, dua, tambah, apa, dua, Betul samo, mintak. Ambiak sabiaso, mintak lah malu dari patuik. Ini lah sampai di Malintang ni. Dulu ibo pasan Malintang tu lah bana linggo bari juo, be dikana adat tu suko cupak tatagak misi lambago talatak di batuang. Iko dandak saandak e kayo tibo takana samuik, kato tibo takana jawab. Cupak di diri badan ambo kayo nalun namo samuik, kato dalam nalun namo jawab, sabab doa baitu. Damang banyak, damang babalah, babuah sarakai limo, adat banyak, kenalah, adat basamo, bakado. Minti saba, Malintang, batari, ni, yo, lo kaba kalau minta. Nah, bab ko bisiak lah kadanga, imbau lah ka lampuang ko. Nah. Iyo, manangguang lo lah, ko nan doa kami cari tu, nan iyo. Nah, tu biaso se ko, entah panjang lah ko, ko. Ko nak baru tibo banyak, nah. Nah, iyo, itu ko, ko. Itu ko, ko sinan. Nah, nah. Ya. Iyo, niko. Tantang arak, bilang alah. Nan tu niko lah, bujur tali pangka tali, ancak lah langsuang lah, niko di rumah. Tu ambo je deh. Di rumah mah. Malintak. Rupo e, lamo ilia, lamo mudiak, lamo kateh bakawan, tantang arak tibo di nan sidang dok bana ngan Lintang. Sadang elok, Lintang. Tu samo. Mau tanyo ka samano Malintang ni nah. Barapo meh? Tabukau. Nah, kini namo lah manyambah si ilang pangka nama, panungkuah. Jauah mangko dijapuik, dakek mangko dipakambuang. A ko tujuan mukasuik. Kito nan duduak basamo nga, iyo, barantang panjang ka maleba lah, di panungkuah sinan, nah. Nan dapat mayat sikit samo nah. Iyo, atau ulang. Iyolah, engkau. Imam, mangga sudah. Yo, mangga sudah. Yo. Ba, ba. Halo. Anu, yo. Aku bingung kasih awak sendiri, ampun. Salah-salah ni. Sombong gitu. Bapak. Ya. Yo, do, jadi mukasuik ka mangko mak rumah jauah japuik, takuik perempuan. Ayo, ado mukasuik lah sumando. Ya. Mancari tumpang si Sel nama, Pak. Si Sel, anak awak, anak di urang sumando, kamanakan di rumah-rumah. Ya. Itu di mukasuiknyo, Pak. Kacau tu ini, udah. Iya. Sampai ka Panuko, ah. Panuko. Yo, Panuko. Ako, ambo ujuang kato nyo Panuko, ah. Labiah lah ambo nyo. Nah, jadi ujuik mukasuik awak kini jauah mangko dicinto, dakek mangko dipakampuang, bakumpua dakek rumah nangko, ado tujuah mukasuik. Yo. Tujuah mukasuik awak didapeklah anak surang parampuan sahari lahia ka dunia, diazankan duo tigo utang bapak mande, disuruah mandikan, baumua 7 tahun disaran basikolah. Ndak tahu tulih dengan baco, ndak tahu huruf dengan angko. Kok malam disaran mangaji, ndak tahu tu, alah jo nan haram, batah jo nan sah. Kini dek capek putar maso, dek abih tahun baganti tahun, alah baumua anak 17, 18. Dicaliak sahari lah tabagadang juo, itu bana lah tujuah mukasuik. Oh, bapak jo ibu ai, ka mancari tumpang anak ai, namo-namo si Sel. Ha, itu bana tujuah mukasuik na, Panuko, ah. Itu mukasuik ko. Iya. Dia nak sampai ka pangka lai. Terima kasih. Iya. Malintak. Rupo lah mau payo patido, iyo ajo ado tujuah mukasuik inga Malintang. Bagalai kapa saranti, baranti tantang puluk-puluk, anak lah gadang tu, anak luluk tabantang tu, anak lah gadang tu. Kini mancari jodoh suami si Sel. Nah, itu tujuah nga mangko bawa jauah di kampuang, di kampuang dakok mangko di saru. Nah, itu sana na Malintang, sikit sana na. Mang dagang kamanakan, ha, tu ah. Kamanakan di rumah anak di urang sumando, ha, tu ah. Iyo, Lintak. Ini pula ado lapang abang. Bukan jua, dekat abang, pada karibo juga, kan. Ah, tu batanyo lo tu, lu nan lapek mamutus sarak tu lah, nah. Anak Panuko. Iyo. Ko dibisik lah karang ngarai, mul karang pa, ado ko nan taniak tinasa di bapak eh. Ha, den ko gadang anak den santun ka den ambiak ah. Ambo tanyo lo lah ka nangkodo. Iyo, tu tahu lah. Nangkodo. Lah tu ayam caruan nak. Iyo. Lah tu ayam caruan nak. Betul-betul dah. Ya, tu, nampak ya, Pak. Nampak ya. Lah, kenapa sudah, apa, Pak? Ya. Batuk dulu, Dik. Ini ketua, ini ketua. Eh, Pak. Rupo lah ambo baiyo tu jo Pak siko, jadi nah, jo Mandau. Ndak paralu ka limbo awak bantuak e dengan Pak. Lah kau masuak kayu lah kan aku awak bantuak e nah. Alhamdulillah. Iyo, lah kan, iyo, iyo, Pak. Iyo, kalau lah dapek cakatu di kota Kumayan Putiah, dibungkuih dengan baju, pintak dek ka buliah, kandak dek ka balaku, agak sampai se, iyo, sampai se, sampai se, Pak. Ah, Niko. Iyo, Niko. Ah, lai ado nampak di bapak jo ibu, eh, ngah. Kayu lekan dapua, kah? Nah, ado Niko. Nah, itu. Anu iyo, bantu ado. Dengan Niko, ni basiang, nak bari, batarang, babulan, dia pulang baliak, awak dinyo. Nah, iyo, kayu, tantu. Kayu, ah, kalau lah. Ah, tu, ah. Tantu, iyo. Niko nyo kok sambah ka selek, ka rapangka. Ni batanyo, iko sia jo, baliak lu sakali lai. Cukup lamo ni. Panjang ketiak isi nama. Sen, sen. Sama lah. Sama lah. Datuk. Yang saya dengar itu, eh. Nama, Pak. Yo. Kalau bapak namo sih, mak, oke. Nan musuah namo lamo, namo nah. Apolah namo kayu kan, tu nan, Pak. Iko, Sius namo anak ni, Pak, ah. Di bawah, Pak, di bawah payuang. Sius. Sius. Di bawah payuang panji Datuk Johnson Tinggi, di lingkuang manti di Balang. Atung katumpang sistem, Pak. Yo, engkau. Ah, iyo lah, iyo ado nak buah. Namo Sios, anak buah Datuak Johnson Nan Tinggi, lingkuang manti jo Dubalang. Ah, itu bana lah katumpang anak ponakan awak tu ni. Ah, lah itu dia mau sampai ka pangka lai. Tarimo, ambo. Iyo. Malintak. Rupo lah liau mamudiak, siko malintak, iyo lah, ado urang aja. Sios namo di Koto Baru. Anak kamanakan Johnson Nan Tinggi. Kamanakan si Ramai, ah. Ah, tu, ah. Iyo lah, ko namo, nah, itu kalau lain. Ah, tantu, kan utuh tu namo, dak, kau nyanda singka, tu dak talok dia dah. Oh, balik. Mamaniang kami, ya. Ah, tu nah, malintak. Lah tarak dah malintak dia. Sios namo e nah. Kamanakan si Ramai, anak kamanakan Johnson Nan Tinggi. Ah, tu dia. Samo sadayok lah kito lah gitu. Yo, mintak. Ah, picayolah, kawan sando tek nyo. Ibarat bapak pokok di timpo na barek, ayo kawan sando. Batanyo ka nyo lah. Yo. Abah ma paniko. Iyo, iyo. Deko jan ma, paniko mailak anak ko tu tibo. Tibo di apo, bo, sarang ka paniko. Mungkin tu ndak mungkin. Indak caro, baiyo kan. Itu baiyo lah paniko. Iyo, baiyo lah. Apo? Baiyo lah paniko. Kaki ambo ndak mungkin. Iyo, iyo lah, lai tahu malam lai nuan ko, mana tahu mana. Ambo lo kali bau kaki. Iyo. Baiyo lah nuko. Baiyo lah nuko. Iyo. Baiyo lah senang. Apo? Ah, baiyo lah nuko. Alah, alah, alah. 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 Kalau ambo ka dibawa, oke, nak oke. Iyo. Mamak lah, gaya kerja, boleh. Mintak. Bisiak lah, kadanga imbau lah, samangalah sadayok nah, puai mintak, mana barek, timpo itu sih nah. Ayo, ada mintak. Yo, mintak. Tu samo. Nanti lah basamo lah, ko nak talok masurang ko lah. Ko. Iyo. Ko tantang datang, ko kurang elok ko, apo elok ko, apo, iyo, rantang panjak lah, muko sinan ka baa ko lah. Nanti lah, ko kami duduak lah. Iyo. Malintak. Salah lah baiyo, mau panuko jo sumando malintak, siko ndak salah lah ka sini nak mambelok datai. Masuaklah, mintak. Yo, tu urang yo, sini. Urang Panyiak, urang Panyiak. Indak ka Panyiak, urang Panyiak, urang Panyiak. Juaro kaban, inyo lah manjadi kalamari, bagian leko ni. Ba, sampai, ba, ba. Itu yo, cuma itu lah tadi so. Alah, alah, alah. Iyo, Malintang. Nanti mintak lain lah. Engkau. Licin alah ka balantai kulik, data kalah lah, lantai papan, caliak jauah lah, engkau, caliak kau, teki lah sinan. Salasai, nah. Yo, engkau. Lah baa? Mamintak. Ibarat biduak banangkodo, alek basi pangka, bagarik se pangka, leng alah, cek beli yang. Nah, tahu lah. Kok lagi minum, ya? Ko bara marayo lah tahere kapa siko malintang. Bang, ko. Alah, alah, ko, ba, kecek alai. Ha? Ba. Ba, kecek alai. Ha? Mamintak. Kalau mintak sambah pulang. Kalau ka mintak sambah pulang ni. Ha, malintang singkek, apo bana lah kasingkatan tu. Iduik di dunia ko duo tigo waja dikanoan di amak, di tamu di amak, kato pacah, kaduo, kasuik, kato sampai, katigo, karajo sanak. Nan sabangkau kini karajo, nan lah salamat, nan aman, nan lah pacah. Ado kawan, ado nan jauah nan dakek, nan mintak izin turun tanggo, nan sakin nan malintang. Nah, itu ulun mintak. Biaso engkau mintak. Ayo, kandak kami banyak lah mintak. Yo, mintak. Yo, mintak. Mintak ka sakami selo nah. Tunggu, tunggu sebentar. Ah, aleh. Ko lah bagian urang sumando nan punyo anak di kami ngan di cacak ngan ko ndak lah masuak ang lah. Ah, ndak lah, ha, alah. Iyo. Ah, ko nan punyo anak, ma nan ka banyaran anak, ka surau ari. Oh, surau. Awak sidang awak ari, apo do ko ari. Bilo ari, bilo ari, manuduak guru kan. Iyo. Ah, kalah tu ni, kalah, kalah deh. Kalah. Yo, kami pailah. Masya Allah.